flotte là-haut dans la nuit pleine de l'enfance, d'un soleil petit, puis grand, puis disparu. Écoute-moi, au creux de la bouée, j'ai mis mon amour dans le tien, va. Ton bonheur passé, mon bonheur, flotte là-haut dans la nuit pleine de l'enfance, d'un soleil petit, puis grand, puis disparu. Le langage n'est pas un insecte. Ce n'est rien de bien précis. On ne peut le montrer du doigt. Je lui ai crié « Madame, madame, votre parapluie, je crois, s'est ouvert !» Fallait-il plutôt ne pas le lui dire, le fermer de force, ne pas l'avoir vu, se mettre en colère? L'aurais-je quitté de toute manière, aussi las de vivre? Ça m'a fait plaisir quand tout à coup j'ai vu, comme si tout à coup mes yeux me revenaient, le long de mon chemin, mais aussi le long de sa grille, un lierre, malgré moi. Tout à coup, on entendit boum. Et c'est à ce moment-là que la fable commence. Il a fait semblant de ne pas m'avoir vu, mais j'ai bien vu alors qu'il ne voyait plus rien. Et quand je l'ai perdu de vue, pendant des heures, on m'a dit qu'il a fait le tour de la ville. J'avais une maison sans terminaison. J'avais un amour qui trouvait le temps court. J'avais des parents qui se bourraient d'argent les poches. J'avais des petites ailes comme ont les pucelles sans reproche. Mais à toi, je peux bien le dire, ingrat sournoisement je suis. Mais je te le dis, ce grand interrupteur, si j'avais un égout, je le ferais glisser dedans comme lettre à la boîte. Oui, de ma propre main, malgré ma répugnance, malgré l'avant, malgré l'après et malgré ce dégoût qui me prendra le cœur. Je sais, et me prendra ma femme aussi. On croit qu'une chose va continuer, et quand la chose s'arrête, on croit qu'elle aurait duré si longtemps. Mais puisque c'est fait, puisque c'est arrivé, on ne va pas rester là tout autour à ne rien faire. Je reviendrai tout seul trop souvent, malgré moi, puisqu'il paraît que c'est moi. Ou alors, si vous croyez qu'il faut que je paye. Mais je ne sais pas avec quoi. Parce qu'il y a une chose qu'il ne faut jamais oublier, n'est-ce pas? Une chose qu'il faut avoir tout le temps présente à l'esprit, sans ça on ne comprend pas. C'est qu'à ce moment-là, au moment où il écrivait ça, eh ben il était sourd. Beethoven. Beethoven, sourd. Et sourd des deux oreilles. Oui. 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 C'est pas avec ses oreilles qu'il écrivait, hein? Beethoven? Beethoven. Non. Je n'ai pas dit ça. Il écrivait comme tout le monde, Beethoven, avec ses doigts. Maintenant, le voilà parti par la route ténébreuse vers le pays d'où personne, dit-on, ne revient. Ah! Qu'elles soient maudites les cruelles ténèbres de la mort qui dévorent toutes les jolies choses. Car il était bien joli, le moineau qu'elles viennent d'engloutir. Quel malheur! Pauvre petit moineau! Voilà qu'à cause de toi, les yeux de ce pauvre Georges sont continuellement gonflés, tout rouges de larmes. C'est traduit du latin, ça, non? Oui. Oui, c'est un petit poème de Catulle que j'ai adapté pour Georges. Vous croyez qu'il sera content? Tu dors, Brutus? Pourquoi elle disait ça? Comment, pourquoi? Je suppose que c'est parce qu'il dormait, ce brave homme.
Ah oui, oui, ça sûrement. Il devait même dormir profondément, Brutus, ce soir-là, si on jouait Bérénice. Tout le long du voyage, on a côtoyé quelque chose qui nous côtoyait. Quand j'étais petite, j'allais pas si vite comme je vais maintenant. J'avais tout mon temps. Ce qui va vite, ça brûle, sauf les libellules. Moi je traînais, moi je traînais. Et ceux qui me suivaient, sans se presser, m'appelaient la reine. J'avais une maison sans terminaison. J'avais un amour qui trouvait le temps court. J'avais des parents qui se bourraient d'argent les poches. J'avais des petites ailes comme